Tŏ dalam Quran, ayat ti sa kŏ pơtrŭn, Allah pơtrŭn mă đa kơ đaŏ pai. Hơget đaŏ sơmyang tơlâo ôh, đaŏ ơ tơlâo ôh, đaŏ ngă ji tơlâo, đaŏ ngă kĕ tơlâo. Đaŏ pai. Iqra. Iqra. Fi'il amr. Fi'il amr. Đaŏ ră nă, bagaimana wajib. Đaŏ pai. Yua kơ jing Allah đaŏ pai tơlâo. Allah đaŏ pai, đaŏ dua ƀăng. Iqra bismi rabbika, ti sa hơdăng, yua kơ Iqra wa rabbukal akram. Lơmơ ayat kông Allah pơđaŏ pai, kông lăm dua ayat nă Allah pơđaŏ fi'il amr, đaŏ pai. Ti sa, ti dua ƀu đei sa ilmu ni ñu sămkhăn. Allah pơtơlâo ƀu ilmu, tơlâo ti ƀu pơjing mơsi. Ôkê, đei sa ilmu ni sămkhăn. Allah pơtơlâo ƀu ilmu anŭn tơlâo ƀu pơjing mơsi. Allah laĭ Ar-Rahman allamal Qur'an. Wa khalaqal insan. Allah laĭ allamal Qur'an, tơlâo ti khalaqal insan. Lebih ni tê khale sarat sămkhăn ilmu tŏ dalam rơngiă gang Islam. Ti klâo, sarat ilmu, sarat sămkhăn ilmu tŏ dalam rơngiă Islam ni. Allah pơđaŏ pai tơlâo ti gơ̆ng akidah, gơ̆ng tauhid. Allah laĭ fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah pơđaŏ gŭ pai tơlâo ti gơ̆ng akidah, ƀu kơ fa'lam. Wai thâo wai la annahu la ilaha illallah. Lebih ni untuk khen kha laĭ. Mơnuih mơ̆ng tơnă ti sa, biă tơnă ti 12. Pi anŭn gơ̆ng iâu Arab laĭ marhalah ta'sis. Hơget marhalah ta'sis? Hă? Marhalah ta'sis ni iâu laĭ, hơget marhalah kông tuh grơh. Yua laĭ ngă sang wơ̆t tuh grơh yua ni, mơ̆ng ană sa biă ană 12. Ni kơ yua ti iâu sang ni ni. Mơ̆ng ană sa biă ană 12 ni tuh grơh. Oleh anŭn ta iâu hai hai yua ñu prači mơ̆ng ană sa biă ană 12 ni jing ôh yua. Maknanya ƀu ană kŏt tơgai anŭn nă. Tŏ ti ană sa biă ană 12 ni yua. Jing kơmŭn yua nao hai hai yua. Mơ̆ng ană sa păl ană 12 ni jing ôh, ataupun jing đaŏ ƀu pơnơ̆t kơ yua laĭ jing sĕ ôh. Thâo laĭ hơtai mơ̆ng anŭn anŭn jing ôh yua. Phĕ lu kông tê yua nă biă kơ. Sebab kơ ngă khen ngă sang, pluh tơgai hơ̆ tuh grơh tơlâo ôh, ngă gơ̆ng tơlâo ôh, sang anai dơ̆ng jing kơ. Jing ôh. Ană kŏt tơgai kơ đeh. Yua laĭ hŏm gŭ ilmu tơlâo ôh, hŏm săm, hŏm khŏm pai tơlâo jing ôh, jing ôh. Anŭn ană sa mơ̆ng ană 12 ni, pih sămkhăn tŏ dalam jibit anŭn sĕ. Anŭn oleh anŭn kơmŭn kơmŭn yua mơ̆ tơgao. Biă biă mơ̆ng ană sa biă ană tơjuh ni. Hă, ană sa biă ană 12. Pi ni sămkhăn ni. Hơtai mơ̆ng anŭn yua laĭ ngă sang mơ̆ng tuh grơh yua ni. Hơtai mơ̆ng anŭn ngă gang, čĕ lati, čĕ kông, ngă pŭng ngă kĕ mơ̆n. Yua anŭn hŏ sămkhăn ôh ƀu kơ. Sămkhăn ni pi grơh ni. Blah nao yom mơnuih anŭn nă, yom mơnuih hơgang hơgang anŭn nă. Tŏ mơ̆ laĭ. Kơmŭn kơmŭn. Yom mơnuih anŭn. Čĭt lam anŭn tŏ mơ̆ laĭ. Hă, tŏ mơ̆ laĭ. Tŏ tơlăm ta ni ni. Ƀu kơ, kơmŭn anŭn laĭ yua ƀu kơ ni. Tŏ tơlăm ta ni ni. Maknanya, yua laĭ biă pasa tơmơ̆n, kơ biă yua laĭ program kăn ƀu thi ni yua ni. Yom mơnuih anŭn nă. Yua laĭ telephone, ataupun blơi telephone, blơi computer, blơi TV mai, yom anŭn čĭt mơ̆ laĭ. Hă? Yua kơ? Hă, tŏ tơlăm ni yua. Memory ñu plông nao. Ƀu kơ, RAM ñu plông nao. Ƀu yom ñu kơ. Tapi kah ngim ni đôč yua găp mơ̆n. Ƀu kơ kah ngim ni đôč. Pă nao, sai nao yua găp mơ̆n. Mơnuih kơ đeh, gang A, gang B ni ni. Yom ñu čŏng ti kâo, ti mơ̆, tŏ mơ̆ laĭ. Tŏ mơ̆ ni. Gang mơ̆ nao tơgai nao ngă ƀu kơ đeh. Gang ƀu yua blan tơ ƀu yua hai. Hŏ kơ yua glông pi pơtih ču ôh, yua mơ̆ laĭ. Hă, yua mơ̆ ni ni. Kông kơ iâu laĭ ilmu ni nă, mơ̆ tŏ lăm ta ni yua. Anŭn Allah firman laĭ, "Inna akramakum indallahi atqakum." Gang kông pih pih sem, gang kông pih pih muli, gang kông pih pih hŏ yom, gang kông pih pih sem hai. Gang kông hơi pô lu jing gang. Ni mơ̆ ni yua ni. Yua kơ? Hơi pô tŏ mơ̆ laĭ. Tŏ mơ̆ ni nao kăn hơi pô tŏ čung ƀu nă. Hơi pô tŏ mơ̆ ni. Kơ mơ̆ tŏ dunia anai, dua syahadah, dua សញ្ញាបត្រ. Kông pih pih glô, pih pih សំខាន់. Kông tơ tơdul hâu tŏm dunia anai, pih pih សញ្ញាបត្រ, pih pih sen, pih pih glô tŏm dunia anai. Dua សញ្ញាបត្រ anai yơh. Kơmŭn kơmŭn čang păng. សញ្ញាបត្រ ti sa anai, yang iâu lĕ syahadah imaniyah. Syahadah imaniyah. Hai ƀe kơ drei. Allah pô ƀe, Allah gang kơ ƀe kơ drei. Allah ƀe kơ drei syahadah imaniyah. Allah laĭ, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Biă biă gang kông hŏt ti pô, anăn yơh, halen pô kông či ulama. Anai kông drei iâu lĕ syahadah imaniyah. Nabi laĭ, "Innallaha yu'tid dunya liman yuhib wa man la yuhib, wa la yu'til akhirah, aw wa la yu'til iman illa liman yuhib." Nabi laĭ, bŭ kiam ta dunia anăn, hai kơ pô brei geh. Gang pô kơnăm kơ pô brei, gang pô kơnăm ôh kơ pô brei geh. Tapi bŭ akhirat, bŭ iman bơ, pô hŏ brei ôh, lơ̆k leng tơ pô, gang lĕ pô kơnăm pô brei. Ôkê. Jing syahadah kông pih pih pŏng kông tơdul hŏ, ti sa syahadah kơ imaniyah, syahadah ti dua anai, syahadah kơ syahadah khairiyah. Hai ƀe kơ drei. Hai, Nabi ƀe kơ drei. Nabi bersabda lĕ, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din." Nah, yufaqqihhu fid din. Hai kơ đeh, kơmai kơ đeh, lơkai kơ đeh. Pô khĭn ƀe kơ ñu hŭ sen, pô ƀe kơ ñu. Pô ƀe kơ ñu yol dŏ dalam bŭ ugama. Jing đei sa mông pơna anai, mơ̆ng tuôn khĭn hăm nơ̆k kơ, lơkâo hăm nơ̆k kơ. Gang thâo, hŏng gang thâo samô kơ geh. Samô. Biă ôh gang thâo. Sau thâo ôh, hŏng sau thâo. Samô kơ ôh geh. Biă geh. Jing lĕ ŏng tôm biă sa anai kơ ŏng tôm tơ yơh. Dalam Quran, dalam surah Maidah, Allah laĭ, "Yas'alunaka madza uhilla lahum. Qul uhilla lakumut thayyibat. Qul uhilla lakumut thayyibat wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah." Biă jung ayat. Tơ dalam ayat anai, As-Sa'di rahimahullah laĭ. Biă gang sau tôm, biă gang sau thâo, sau hŏng thâo hŏ ilmu, plŏ sau hŏng hŏ ilmu ôh anai. Mơnuih tôm biă plŏ yơh. Biă gang sau hơmăn. Ti sa, sau anai ha sa najis. Pih pih trap lăm Islam biă geh. Yang iâu lĕ najis mughallazah. Ya, gao tu, tơm bang, tơjuh bang. Tu năm anai nă. Plŏ sau anai, đei sa ñu hŭ ilmu nă nă. Ŏng As-Sa'di rahimahullah laĭ, gong ñu hŏ. Đei sa kơ, pih ta ñu anai nă čăk binatang, nă čăk tai, nă čăk pioh, nă čăk kơ brei drei ƀơ̆ng nă. Mơkăn anai nă, ya lĕ sau săm ta, gong hŏ geh. Hŏ ôh, ôh geh, ƀu čŏng kâo geh. Sau thâo hŏ ilmu, gong hŏ. Đei sa hơjăn. Đei sa pơt hơjăn apa ñu. Pô pô, sau kơ đeh, pô pô, tơnă sa, pô pom ta ñu geh nă. Ti dua. Tơ lĕ yăk pla sau nă pi đa gao tơm bang. Tơm bang. Tơtapi sau hŏ ilmu, kĕ tai tai. Kông ñu sau ñu ta lĕ khăn ta sơrăt, ñu kơnăp sơrăt, kơnăp jĕ nă nă, ñu kĕ tai lăm tai. Hai ñu kĕ, čơpai lăm tai yăk pla kăm tim tai ta anai nă. Biă lĕ. Tơ ƀơ ŏng Sa'di laĭ, ƀơ̆ng hŏ ča gao čuh bang ngŏ. Ƀô geh, pô kơ, pô, tơnă sa, sau geh, đei sa kơ nă. Đei sa ilmu. Mơnai ih, nă, ti klâo. Sau anai, pơblai jing ôh, haram blai, blai sau, haram blai. Tapi sau hŏ ilmu nă blai jing. As-Sa'di laĭ, nă blai jing. Yua hai blai sau, plŏ hŏ ilmu anai blai sau, hai blai kơ drei. Plŏ khĭn hŏ yang ngai blai. Blai jing, walaupun ta hati khă, tapi đei sa hajat, đei sa darurah, As-Sa'di rahimahullah laĭ, blai sau sah. Jing, tơlâo ti ntŭk tơh khĭn, ntŭk khĭn kham đeh, pŭk nŭ Syafi'i laĭ. Tơ lăm gŭ ilmu tơ anai pih pih สำคัญ anăn yơh. Hŏ ti pô tơ pla ngă maksiat yui. Allah kha laĭ, "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Hŏ ti pô wĕ, kơ yua lĕ pô kông Ga kông pơtô hơ. Pơtô kông hơ, kŭt tơ di lai. Ayăt ni, tơčai khan lai pô tơna bai kơ, en mô bai kơ gang gang lai, kông ñu hŭi tơ pô. Imam Shafi'i dah hagai năn kăt phal bơ đo mô, kăt năn mon khan ung tun kăt lai, lĕn gai ni ni lĕ phal đo mô. Bơ nao, ung tun khan, ung tun kăt khan kăt lai bơ. Imam Shafi'i lĕ شكوت إلى وكيع عن سوء حفظي، فأرشدني إلى ترك المعاصي، وأخبرني بأن العلم نور، ونور الله لا يهدى لعاصي. Jing ung tun lăk kâo kơ tơnai yơh. Wabillahi taufiq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.